soroboti ronde abaremi korwa sorgo ngurwa gusi nigo bono bagokeire amaigerio y'oboremi erio banyara ko bakomanya chinchira chiekerero cyo gukora oboremi n'obutugi mukonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Elijah Obebo nigo bona ara umuroberio yo banyara ko bagakuboria abaremi baesoke na konyora amaigerio yo kwegenderia bagokwana sense moyo kwena na amaigerio ayo y'oboremi asense moya ATC nigo bona babwatani ao baruro boseme gochia sabaremi na ko basaba babwati chinchira chinya cyo gukora oboremi hanene mono endagera netugo herio kwene kyankonyora bare okonene hase ogosiria enchara abo hase bona baburiwe baire hobosemi obo goika ebinyoro binde banyara ko babagusanga na bamwe abo muri kitopetuel machine no arenga sayo robatiro ya senchira bwikira bunencheremo yo kwenekia abaremi me county ya Kisii konyora bara maigere yekerero enchira bakora oboremi bwa no botugi bwe baita anigolitsukira rero mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Muskela Ijobebo ara umurobero bwo kwena na maigere sabaremi abo asebyombe aho byo kwena no bokorere gucia sabaremi bomerana n'abaremi asensemo yo kwena na maigere sabaremi ya ATC eryo konyora maigere buna bakora oboremi no botugi bwe baita ngo twaiterega iga ATC stobwate farmers field day litukoria abaremi in collaboration with the county government of Kisii na stakeholders bago usikasa mangano oboremi ngo bago chicha nege tuyakora kana chinga kisa matukumune program yitere ne program y'Mheshimiwa Paul Simbarati bachicha balaninga nkiege kereke ni asamangano oboremi nkiege gegotakerwa asoboremi nkiege giachireke ni asoboremi ngikera improve oboremi nege nteki abantu mite simwanyi kumwenzi nege nteki yako chakwalike linga inki yako korekanaga nalyo komanya ngakiense kogenda nalyo komanya ngakyoboremi bokogenda na mono ngakikunyara komenya asokurigeria ngari gwetera soboremi okwa nabarikia sensemegyo nigo Moscow bebo aboria abaremi baesoke na konyora maigire bunayo araba konye kwegenderia the new methods of farming ebintu nebinge nonje nalandi ebintu tale oche kolan na nyalure gaiga gono ko diabantu beto mose sibabita Kisii county yonsi when you hear it komuneriga na changamuka injore ngiye korekana ingi abande bagokora ingi bwente gokorekana soboremi bwitu bwa Kisii county ngarira bali lyonsi yanze korete mechando no buli obutugi bwe chombe gose tuko ne bwate new techniques na kobwa mbio bwente gosomwa ne binde bidie bikoro bitigwe eri to new methods of farming new methods of cattle rearing new methods of keeping poultry na beyonce boigo kobatikana no mochando bugoncherere kwelire na boigo gokore mochando bwenchara nigabalimi babori gwo gosimaga chinyaka chingiya cy'ikibando kirabakonye gosirie enchare yo abaremi bakire ase egetieke ya ATC ende twanyarire kubaorokererie goro yoboremi obuya iga ntunto bwate chimbegu ekiabeire cyogokonya abaremi bachisimekire bachitabire cyabakonyere sana especially asogo serie enchara chimbegu chite chikoro ku DCalb gose DK ntobwate chimbegu aina mbalimbali una DK77 embegu engie kwa manemeti niene ekobeka bibere obosio buya na inde ekia asogo samba ono amasoma ya nkokonyare sana abaremi esaure sai ntoroche bune climate ngo change kere etogo somia abaremi bakora smart agriculture asogo ekonya semebuko yabo nago serie enchara bagigati ababwatani abo nigo baereiro buya bwo kwena na maigere yo gukora oboremi no botugi bwekerero eryo konyoro bwaita hii certification ambayo tunafanya inawasaidia wakulima hata kupata mapato katika ule ukulima ambao wanafanya. Kwanza kabisa pia tunafanya mafunzo namna ambavyo ukulima bora yani global gap, kisha baadaye mtu anajua ama mkulima anajua kile ambacho anafanya. Hivyo basi leo tumekuja hapa kuwahamasisha wakulima na kuambia kwamba njia ambayo ni bora zaidi na mwafaka ni kulima kilimo hai. Twabwa twegeria abaremi tobatenga nkibatakerwa tumekeriogo ne rioge nga kya korari nyore and then kuruga gwegera torenga twamentere rigesa ase ebiage byaito nonyene ebichana bya siku hizi tonyako batoko bikonya ko batebinga ase nginjo emeremo ya burire chinseme chiga chito chia Kenya senja abantu twabeira abange tigatonyaka batoko irana tosemani totebani ngakitokora tosoe mugondo eritunyaka batoko mentarigesa igoboneka chiabaremi abo banyora maigere ayo bagokira bosemi obwo na kurira gochigo tumeko kwegendere nabo igogosemi abande asa mafundisa ya yoboremi arolira mangana amange naenda yande konyora ntamanyeti na yande twara somi gukurwa umagega kolindire yaro naenda amentire nindo chenga bono igana nyorire obo manyobuya igoro yechimbusuro ndabe ngosimeka
na kinkorinda guchakira lira baliane kero ntarabike kemeri mugondo na kingo chaka kulirinda na marioga ya igabona abawisa batufundisire egere ebichuni biri bigosari kero kende liraba ndi kemeri ngekomera buya gosenge guchikwama buya lero nachira nanyorire gosemio bonene kurwa asa mang'ano botugi bwe chiombe nanyorira mariogo nare tubwenete gutumia anasugusi bichiombe ayara maya nanyorira riogo eri mokonye tuntari kunyara ko tugutumia mariogo ndatari inguru. Reporter Ensoko TV kura semo ya ATC memo chibo songo nchepethuel Machin.